قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. وجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. أما بعد، ويا أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу къардашлар, Аллагь буюрса, бугюнгю ваъза-насигьатыбыз яхшы янгъа алышынмакъны гьакъындан болажакъ. Къачан да шу насигьат агьамиятлы, тарыкъ насигьат, къардашлар. Къачан да адамлар сюе халкъ яхшы янгъа айлангъанны, о саялы бугюн ваъза-насигьатымны мен яхшы янгъа алышмакъгъа багъышлап болажакъ. Гьали кёбюсю алда, къардашлар, адамлар бир-бири булан ёлукъгъан заманда халкъны бузулмакълыгъыны гьакъындан сёйлегенлер бола. Олар гьалиги заманда адамлар алдагъы заманда йимик тюгюл, гьалиги халкъ яман болгъан. Олар алдагъы халкъны хыйлы намусу да, ягьы бар эди, гьалиги заманда намус да ёкъ, ягьы ёкъ деп айтып, ялкъмай, хыйлы заман шону уьстюне сёйлеп бола бир-бир адамлар. Тек, къардашлар, биз бир затны англама герекбиз, бир затны билме герекбиз. Шу халкъны яхшы болмакълыгъы да, яда буса халкъны яман болмакълыгъы да гьар адамдан зависит эте. Неге деп айтып сорасагъыз, къардашлар, халкъ деп айтгъан заманда, шу халкъ деп айтагъан сёзню тюбюне биз де гиребиз. Адамлар бир ерде яшагъан заманда, бир ерде тургъан заманда, шу бир ерде яшагъан адамлагъа халкъ деп айта, къардашлар. Халкъ яман болгъан деп айтмакъ булан, биринчилей шо сёз, олар мен де яман болгъанман, мени булан бирче башгъалар яман болгъан деп айтагъан маънасы бар, къардашлар. Иш булай болгъандан сонг, эгер де биз айтамсакъ, халкъны яхшы болмакълыгъы да, яман болмакълыгъы да гьар адамдан зависит эте деп айтамсакъ, къардашлар, биз башлап оьзюбюзден башлама тарыкъбыз, къардашлар. Оьзюбюзню халкъны айыпларын, кемчиликлерин гёрмей, башлап оьзюбюзню къаркъарабыздагъы айыпларын, кемчиликлерин гёрюп, шону уьстюнде ишлеме герек, шону булан тарбияланма тарыкъ, къардашлар. Халкъны айыпларын, кемчиликлерин гёрмей. Инсан эгер де оьзюню уьстюндеги, оьзюню къаркъарасындагъы кемчилик, айыпларын гёрсе, шолай адамгъа биз гьакъыллы адам деп айтабыз. Оьзюню къаркъарасындагъы кемчилик, айыпларын гёрмек о гьакъыллы адамны аламатыдыр, къардашлар. Гьали оьзюгюз ойлашып къарагъыз. Адам оьзюню уьстюнде ишлеп, къаркъарасындагъы яман хасиятны яхшы хасиятгъа алышдырмакъ булан, инсан оьзюн жагьаннем отундан арек этип, женнетге гире буса, хасияты яхшы болмакъ булан, къылыгъы яхшы болмакъ булан, о адамгъа биз гьакъыллы адам деп айтмай, дагъы ким деп айтма болабыз дагъы? Эгер де инсан оьзюню яман хасияты саялы оьзюню чархын жагьаннемге тебере буса, любой адамлар айтажакъ, олар шу адам гьакъыллы тюгюл, гьакъыллы болгъан эди буса, хасияты, къылыгъыны уьстюнде ишлежек эди деп айтып айтажакъ. О саялы алимлер айта, инсан халкъны айыпларын, кемчиликлерин гёрмей, гьар ким оьзюню айыпларын, кемчиликлерин гёрсюн дей. Ай, шону булан оьз-оьзюн тарбиялайгъан кюйде. Гьали бу мен сизге айтагъан зат, гьар ким оьз-оьзюн тарбияламакъ деп айтагъан зат, биревню эсине гелмеге бола, олар Ислам-гьажи оьз ягъындан сёйлей деп айтып, ёкъ, къардашлар. Бу мен оьз ягъымдан алып айтагъан зат тюгюл. Аллагьу Таала Адам алейгьиссалату вассаламны яратгъандан берли, бизин Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны заманында асгьабаланы, табиинлени, олардан сонг гелеген уллу имамланы девюрюнден башлап бугюнге ерли шу хасият, оьз-оьзюн тарбияламакъ, оьзюню уьстюнде ишлемек, яхшы янгъа оьзюн тюзлемек деп айтагъан хасият, къардашлар, алдан берли гелген хасиятдыр. Пайхаммарланы, асгьабаланы, уллу алимлени, уллу динчилени хасиятыдыр, къардашлар, оьз-оьзюн тарбияламакъ деп айтагъан. Гьали шу мен айтагъан сёзге бир мисал гелтирейим. Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны лап да сыйлы асгьабаларындан бириси Умар асгьаба, радияллагьу ангьу, Аллагь разилиги огъар болсун. Бу халифатны юрютюп турагъан заманда Умар халифа оьзю сав гюнню узагъында этген амалларын яза болгъан. Гече болгъан заманда оьзю этген амалына къарап, оьзю оьзюне тарбия береген кюйде. Гече болгъан заманда, юхламагъа бир аз заман къалгъан заманда къарай болгъан деп айта Умар халифа шу язылгъан затына. Эгер де шу язылгъан затны ичинде Аллагь да сюеген, Мугьаммад алайгьиссалату вассалам да макътар йимик арив иш бар эди буса, амал бар эди буса, Аллагьгъа макътавлар эте болгъан: «Я Рабби, гьей Есим Аллагь, сагъа алды-арты ёкъ, битмейген кюйде кёп макътавлар болсун, магъа шулай яхшы иш этмеге тавфикъ, гюч берген саялы», — деп айтып, шулай бир маъналы сёзлер айтып, Аллагьгъа макътавлар эте эди Умар халифа. Эгер де оьзю этген амаллар арасында оьзю ушатмайгъан бир кем, нукъсан иш зат бар эди буса, шо болгъан ишге де пашман да болуп, гьёкюнюп, Умар асгьаба оьз-оьзюн айыплай болгъан, оьз-оьзюн такъсырлай болгъан деп айтып эсгерип геле, къардашлар. Муна, къардашлар, эгер де биз биревден арив уьлгю алма сюе бусакъ, муна шу Умар асгьаба йимик, Мугьаммад алайгьиссалам йимик, Пайхаммарны сыйлы асгьабалары йимик, шулай адамлардан арив уьлгю алма тарыкъбыз, къардашлар. Умар асгьаба нечик оьзюн тарбиялай болгъан, шо кюйде гьарибизге де тийишлидир оьз-оьзюбюзню тарбияламагъа. Эртен болгъан заманда, ярай, къардашлар, тургъан заманда ойлашмагъа, пикру этмеге: мен бугюн Аллагь учун, Аллагьны разилигин къазанмакъ учун не яхшы иш этип боламан, не яхшы амал этип боламан деп айтып, гьар адам гёз алдыгъызгъа гелтирсин. Шо гёз алдына гелтирген затында, Аллагь буюрса, мен шу яхшы ишни этмеге этежекмен деп айтып, алдыгъызгъа шуну салыгъыз, къардашлар. Ва этмеге де къастда гьаракат этигиз. Барыбыз да этейик, къардашлар. Гече болгъан заманда сав гюнню узагъында этген гюнагь ишлерим бармы экен деп айтып, шону гёз алгъа да гелтирип, этген гюнагь ишлерибиз бар буса, я Рабби, гьей Есим Аллагь, гёресен дагъы, мен сени зайып болгъан къулунгман, шулай хата иш де болуп къалды, магъа гёре болма дагъы, я Рабби, Есим Аллагь, сен менден геч деп айтып, шулай оьз-оьзюбюз уьстюнде ишлеме тарыкъбыз, къардашлар, барыбыз да. Муна шулай гьар ким оьз-оьзюню уьстюнде ишлеген заманда, къардашлар, бир аз заманны ичинде халкъ бузулгъан деп айтмайгъан кюйде айрыча яхшы болажакъ, къардашлар, жамият. Мисал учун, Халимявланы ичинде 7000 адам бар буса, 7000 адам гьар гюн болгъан заманда шу мен айтгъан кюйде, мен бугюн Аллагь биллагь учун не яхшы иш этип боламан деп айтып, шуну гёз алдына гелтирмеге гелтирип, гьар гюн шу 7000 адам бир яхшы иш этип къойса, бир гюнню ичинде 7000 бола, 10 гюнню ичинде 70 000 бола, къардашлар, 30 гюнню ичинде 210 000 яхшылыкъ бола, къардашлар. Бир йылны ичинде миллионлар булан яхшылыкъ бола, къардашлар. Миллионлар булан адамлар яхшылыкъ этме башласа, о жамаатны ичине Аллагьу Таала баракат салмай, дагъы къайда салажакъ Аллагьу Таала баракат? Аллагьу Таала о жамаатгъа оьзюне этген яхшылыкъ этмей, дагъы кимге этежек Аллагьу Таала? Аллагьу Таала оьзюню ниъматын шо жамаатны ичине салмай, дагъы къайда салажакъ дагъы Аллагьу Таала? Аллагьу Таала Къуранда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله, гьакъ кюйде Аллагьу Таала, لا يغير, дей. Аллагьу Таала алышдырмажакъ, дей. Аллагь не затны алышдырмай, къардашлар? Бу ерде сорав геле. Аллагьу Таала алышдырмай, дей. Аллагьу Таала не затны алышдырмажакъ? ما بقوم. Халкъны ичиндеги затны алышдырмас, дей. Бу ерде муну кёп терен маънасы бар, къардашлар. Шо маъналардан бириси, халкъны гьалын Аллагьу Таала алышдырмажакъ, дей. حتى يغيروا, гьатта олар, ай жамаат, гьар адам алышдырып тюгюл эсе, ما بأنفسهم, оьзлени ичиндеги затын, оьзлени ичинде хасияты, къылыгъын алышдырып тюгюл эсе, Аллагьу Таала жамаатны сразу алышдырмас деп айтма сюе. Эгер де биз хасиятыбызны яман якъдан яхшы якъгъа алышдырсакъ, яхшы болма къаст этсек, Аллагьу Таала жамаатыбызны яхшы эте. Биз яхшы болмакъ булан Аллагьу Таала жамаатгъа этмеге сюеген яхшылыкъланы артдыра. Биз яхшы болсакъ, Аллагьу Таала оьзюню ниъматларын кёп этип, артыкъ этип бере. Гьатта шу жамаатны иши алгъа багъып тербене, къардашлар. Алда бу закатны гьакъындан сёйлеген заманда айтып да къалгъан эдим. Эгер де бусурман тюгюл халкъ бу ислам динни ичинде яхшылыкъны биле эди буса, валлагь, бары динни къоюп, барысы да бусурманлар болажакъ эди. Неге? Къарагъыз, бу ерде Аллагьу Таала айтагъан затны. Эгер де гьар адам яхшы болса, мен бары халкъны, бары жамаатны, сав гьукуматны бир аз заман ичинде алышдыраман деп айта. Бу Къуран аятдан уллу ниъмат болурму, къардашлар? О саялы арабызда бар буса айтагъанлар, олар халкъ бузулгъан, халкъ яман болгъан деп айтагъанлар бар буса, шолар халкъны гюнагьламасын. Шолай айтагъан адам башлап оьзюн оьзю гюнагьласын. Олар, мен яхшы болгъан бусам, къырыйымдагъы ёлдашым да яхшы болажакъ эди. Мен яхшы тюгюл бусам, я Аллагь, мени къырыйымдагъы ёлдашым да яман, халкъ да яман, башгъалар яман, именно мен яман саялы деп айтып, шолай ойлашма тарыкъ болгъан. Айта чы Аллагьу Таала алда, гьар ким оьзюн алышдыргъан заманда жамааты, халкъ да алышынажакъ, яда яман ягъына, яда яхшы ягъына. Халкъны арасында нече тюрлю адамлар бола. Халкъны арасында бир-бир адамлар бола, межитге бара, намаз къыла, ораза тута, закат да чыгъара, гьажны эте, Аллагьу Таала айтгъан башгъа оьзге борчланы эте. Тек не этерсен, къардашлар? Нечакъы борчланы этсе де, адамны хасияты, къылыгъы яман. Адамлар булан къыйышып болмай, авур хасияты бар, къардашлар. Башгъа оьзге Аллагь сюймеген хасиятлар бар адамны къаркъарасында. Ону намаз къылгъанына, ораза тутгъанына, закат чыгъаргъанына пайда болурму, къардашлар? Аллагьу Таала айтмай чы, сен намаз къылып, бары яман затны эт деп айтып. Аллагьу Таала айта, намаз да къыл, хасияты, къылыгъынг да онгар деп айта. Шолар нечакъы намаз къылса да, Аллагьны янында шолар да яман адамлар да болур. Дагъы да адамлар арасында бир-бир тайпа халкъ бар, къардашлар. Оьзюню хасияты, къылыгъы нечакъы боламыса да арив. Адамлар булан сёйлеген заманда нечакъы боламыса арив кюйде сёйлей, илякълы кюйде сёйлей. Кёмек тарыкъ буса, кёмек де эте, олар жанын да берме тарыкъ, жанын да бере, къардашлар. Тек не этерсен, Аллагьу Таала оьзюне борч этген намазны, оразаны, закатны, гьажны Аллагьу Таала эт деп айтагъан затны этмей буса, ону яхшылыгъындан не пайда болур, къардашлар? Аллагь айтмай чы, сен яхшы болса, адамлар арив сёйлесенг, борчлар этмей къойсанг да ярай деп айтмай Аллагьу Таала. Аллагьу Таала айта, сен борчларынгны эт, намазынгны эт, арив кюйде, нормальный кюйде тур деп айта Аллагь. Ай, иш булай болгъан сонг, къардашлар, биз шу эки де тайпа халкъдан болуп къалмакъда бек сакъ болма герекбиз. Иш булай болгъандан сонг бизге не этме тарыкъ деп сорав бермеге боласыз. Иш булай болгъандан сонг, бары закатны да, гьажны да, башгъа оьзге борчланы да этип, арив хасиятлардан, арив къылыкълардан таба Аллагьны разилигин алып гетме герекбиз, къардашлар. Борч ибадатны этип, къылыгъыбызны онгарма тарыкъбыз, къардашлар. Муна шо заман болажакъ шо адам герти адам. Шо заман болажакъ сав адам. Айта чы, арабызда бир-бир адамлар бола, я мен этейим, ону межитге бармакълыгъына, адамларына къыйышмай буса, яман хасияты, юреги къара буса деп айтып. Намазын да, динин де болдуруп, хасиятын да, къылыгъын да болдурма тарыкъ, къардашлар. Ондан къайры айтмакъчы къайдандыр, къардашлар, ойлашмагъа да ярамай. Мен хасиятымны алышдырып болмайман деп айтып. Эгер де инсан оьзюню къаркъарасындагъы хасиятын яхшы янына алышдырып болмай эди буса, пайхаммарланы йибермеклиги не гьакъ болур эди, къардашлар? Оьзюгюз де ойлашып къарагъыз. Эгер де адам оьзюню къаркъарасындагъы яман хасиятны, яман къылыкъланы алышдырып болмай эди буса, Аллагьу Таала да, ону элчиси Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны къылыкъларыгъызны арив этигиз деп айтып, этип болмайгъан затындан халкъгъа буюрар эдими дагъы, къардашлар? Буюрмажакъ эди. Аллагьу Таала зулмучу тюгюл, этип болмайгъан затны этигиз деп айтмагъа, къардашлар. Эгер де Аллагь да, пайхаммар да этигиз деп айта буса, биз шону этип болабыз, къардашлар. Просто гьар адамгъа сюйме тарыкъ яхшы янгъа айланмагъа. Оьзюню хасиятын яхшы янгъа айландырмагъа барыбыз да, барыбызгъа да бу ва сюймеге де тарыкъ, къардашлар. Эгер де оьзюню хасиятын алышдырмагъа сюймейген адам, огъар нечакъы уллу алимлер болса да, шунда мен ваъза-насигьат этеген ерде Дагъыстанда айтылгъан уллу алим болса да, дюньяда айтылгъан уллу шайых болса да, эгер де инсан оьзюню къаркъарасындагъы хасиятны яхшы янгъа алышдырып болмай буса, бирев де огъар кёмек этип болмай, бир Аллагьдан къайры. Муна шулай алышынмагъа сюймейген адамлагъа да бир къыйышып гелеген бир къумукъланы бир айтыву бар. Къан булан гирген жан булан чыгъар деп айтагъан, къардашлар. Эгер де инсан яхшы янгъа алышынмагъа сюймей буса, Жанын Аллагьу Таала алып тюгюл эсе, ону къаркъарасындагъы яман хасият таймажакъ. Гьали мен сизге, биз барыбыз да яхшы таныйгъан, оьзюне де бек гьюрмет этеген, Къазанышда тувгъан, хыйлы заман, жагьил заманындан берли Халимёлда тургъан Юсупбекни атасы Солтанамитни бир хабарын айтайым, шонда бир байлавлу болгъан хабарына, къардашлар. Бу Солтанамит биз барыбыз да таныйгъан кюйде айтылгъан уллу алим адам, къардашлар. Бу Солтанамит бизде Халимёлда да дагъы уллу алимлер де бар эди. Пайстун, Исамтун деп айтып айтылгъан уллу алимлер бар эди. Татам къади, Арсанала къади деп айтып, Абу Гьанифа. Булар бизин юртубузда болсун деп айтагъан, халкъны абуру, сыйы деп айтар йимик, шулай сав адамлар, уллу алимлер, Аллагьдан къоркъгъан адамларыбыз бар эди, къардашлар. Аллагь булар барын да даражалар оьр этсин, я Аллагь. Шолай бизин юртдан да къайры, къардашлар, мисал учун, Ишартыда бар эди Рашидхан деп айтагъан уллу алим адам. О Рашидханны гьакъында айта эди, Дагъыстанда айтылгъан етти де алим адам бириси деп айтып. Бугюнлерде де бар эди Бадав къади деп айтып. Къаттылыкъгъа айтылгъан, Аллагьдан къоркъгъан уллу алим адам эди. Жюнгютейде бар эди Юсуп къади деп айтып. Тёбен Къазанышда бар эди Абусупиян Акаев деп айтып. Халимёлда бар эди Татам къади деп айтып. Мунда бизде гёмюлген Абу Юсуп дадам, уллу шайых, Накъшубанд тарикъат устазы. Шулай уллу алимлер бар эди. Шо алимлер арасында, къардашлар, Солтанамит биз яхшы таныйгъан уллу алим адам эди. Гьали муну хабарын айтгъынча, ону нечик илмусу болгъан экен, шону гьакъында эки сёз айтайым. Гьали Солтанамит Къазанышда илму охугъан 18 йыл болгъунча. 18 йыл яшында бу бек илмугъа муштарлы, бек пагьмусундан, бек эсинден жагьил улан болгъан, къардашлар, Солтанамит. Шо вакътиде Темирхан-Шурада, Буйнакск шагьарда, дин идарада, сав Дагъыстанда бары да алимлер жыйылып, 100-ден де артыкъ алимлер гелип, бизде уллу алимлени алдында мунда Темирхан-Шурагъа гелип, дин идарагъа къадиликге деп айтып экзамен бере эди. О заман къадиликге деп айтып экзамен бермеге ким буса да болмай болгъан. Къадиликге деп айтып экзаменни бермек учун Мингьаж деп айтагъан Къуранны базыкълыкъча бир китап бар. Шону гёнгюнден билип, сонг бере болгъан. Юзлер булан алимлер гелсе де, сав Дагъыстанда юзлени арасында беш, алты, етти адам болуп тюгюл эсе, экзаменни берип болмай эди. Солтанамит 18 йыл болгъан жагьил улан барып биринчи экзамен бермек булан шо базыкъ китапны гёнгюнден уьйренмеди, уьйренип, Мингьаж деп айтагъан къадиликни диплом алгъан, къардашлар. Шолай терен охугъан алим адам эди бу Солтанамит. Гьали бир керен Солтанамит тазиятда олтуруп турагъан заманда бириси хабарлагъан ону гьакъында болгъан хабарны. Бу мен айтагъан хабар адам сюйген заманда къаркъарасына яман хасият тайдырып бола деген затгъа байлавлу хабар. Солтанамитге бириси сорагъан: «Я Солтанамит, не этме герек шу сигаретни ташламакъ учун?» — деп айтып сорагъан. О заман Солтанамит ойлашмай, ойлашмай, артындан бу берген соравгъа жавап бере туруп айта: «Адамны къаркъарасында шу сигарет тартып битген заманда кюлню авурлугъу чакъы бир аз сама ягъы бар буса, шу сигаретни ташлап болажакъ», — деп айтды дей Солтанамит. То есть Солтанамит айтгъан сёзден биз англайбыз, шариат китапларда, гьадислерде гелгенине гёре биз де англайбыз. Эгер де адам алышмагъа сюйсе, адам ягъы сабурлу болгъанны сюе буса, просто сюйме тарыкъ, къасты болма герек. Шо чыдамлы болма тарыкъ. Къаст этген заманда Аллагьу Таала о адамгъа шо сабурлукъну да бере. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта чы: «Иннама сабру битасаббур». Гьакъ кюйде сабурлукъ сабурлукъ этмек булан болур деп айта. Ай, муну маънасы, сабурлукъ этмеге деп айтып инсан къаст этсе, оьзюню къаркъарасындагъы яман хасиятына, яман къылыкълардан арчылмагъа сююп, шогъар сабурлукъ этмеге деп айтып къаст этсе, Аллагьу Таала шо адамгъа шо сабурлукъну берер деп айта. Къаркъарасында яман хасиятны тайдырагъан кюйде. Бу Пайхаммар алайгьиссаламдан гелген гьадис. О саялы шу алда гетген хабарлардан биз англайбыз. Адам тюз ёлгъа тюшме сюе буса, яхшы хасиятлы болма сюе буса, просто адамны янына сюймек тарыкъ, къаст болмакъ тарыкъ, къардашлар. Бары затны башы къаст болмакъ. Эгер де биз къаст этип, оьзюбюз уьстюнде ишлеп, тарбиялама тарбиялап, гьар ким оьзюн тарбиялама тарбиялап, къаркъарабыздагъы яман хасиятланы яхшы хасиятлагъа алышдырып бажарсакъ, адамлар булан сёйлеген заманда яр салып къычырмай, арив сёйлеме бажарсакъ, илакълы кюйде адамлар булан къыйышып, бирев-биревге чыдап, сабурлукъ этип, шу къайдада гьар ким оьзюн шу тарбиялама бажарса, валлагь, къардашлар, О Аллагьны алдына баргъан заманда уллу даражалагъа, оьр даражалагъа етишежек, къардашлар. Адам айтып, ойлашып, пикру этип болмай. Муну мен къайдан билдим деп айтып сорасагъыз, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны гьадислерине къарагъан заманда Мугьаммад алейгьиссалату вассалам айта. Пайхаммар алейгьиссаламдан гелген гьадислер бизге айта. Эгер де инсанны арив къылыгъы бар буса, Мугьаммад алейгьиссалату вассалам айтгъан сёзге гёре, ахыр къыямат гюн болгъан заманда Аллагьу Таала огъар женнетни тёрюнден, женнетни лап да арив еринде турмагъа бир арив уллу уьй берир деп айтып эсгере. Арив хасияты бар саягъа Аллагьу Таала о адамгъа женнетни тёрюнде лап да арив ерде уьй берир деп айта. Мунда Мугьаммад алейгьиссалату вассалам бизге айтмай чы, къардашлар, башыбызны къайнагъан сувгъа чомма тарыкъ деп айтмай. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам айтмай, елкегизге керпичлер салып, таш салып ташыгъыз деп айтмай. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам айта, шу нафсынгны енгил, ачувунгну ютуп, яман къаркъараны, хасиятны тайдырып, арив Аллагь айтагъан кюйде юрю деп айта Мугьаммад алейгьиссалам. Гьали оьзюгюз де гёрюп де турасыз. Дюнья саялы биз нечакъы чабабыз. Гьатта дюнья саялы гьар ким оьзюню ожагъын юрютмек учун ишлей туруп, чаба туруп, заграницалагъа чыгъып гетебиз, къардашлар. Аз зат дюнья саялы. Дюнья яшав, ахырат яшавну бир урушдургъан заманда кёкде учуп барагъан бир чанг йимикдир дюньяны яшаву, ахырат яшаву дейим. Аз зат дюнья саялы ишлей туруп, шону гьайын эте туруп, биз заграницалагъа чыгъып гетебиз, шогъар гьаракат эте туруп, ахырат саялы биз нечик талап этме, нечик гьаракат этме герекбиз, къардашлар? Бир керен Мугьаммад алейгьиссалату вассаламгъа асгьабаларыны арасында бириси сорады деп айта: «Я Расулаллагь, лап да кёп инсанланы женнетге гийиреген зат не затдыр, я Расулаллагь?» — деп айта. Бу соравгъа жавап бере туруп, Мугьаммад алейгьиссалату вассалам айта: «Инсанланы лап да кёп женнетге гийиреген хасиятлар Аллагьдан къоркъмакъ ва арив къылыкъ», — деп айта. Ай, шу эки де хасиятдан таба Аллагьу Таала халкъны кёбюсю женнетге гирежек деген затны айтма сюйдю Мугьаммад алейгьиссалам. Сонг экинчилей асгьабалардан бириси сорады деп айта Мугьаммад алейгьиссаламгъа: «Я Расулаллагь, лап да кёп халкъны жагьаннемге гийиреген зат не затдыр?» — деп айтып сорагъан заманда, Мугьаммад алейгьиссалату вассалам бу соравгъа жавап бере туруп айта: «Адамны, инсанны авраты ва адамны тили, авзу», — деп айтды. Айта чы, бизин арабызда бар айтагъан кюй: «Тилден гелир бары да балагь», — деп айтып айта. Бириси гюзгюню алдына токътамагъа токътап, бармагъын, тилин гёрсете туруп айта: «Ва бу гьакълай, бугъар да къакълай», — деп айта. Шу тилни сакъламаса, Аллагьдан къоркъмаса, муна дюньяда аз-маз 10, 15, 20, 30 йылына битип къалажакъ бу, къардашлар. Таман Аллагьны алдына баргъан заманда олар бузукъ болур ишлерибиз. Гьали ким сюймей Аллагьны янында сыйлы къуллардан, Аллагьны валилеринден, Аллагьу Таала сайлагъан, танглагъан асил къуллардан болмакъ ким сюймей, къардашлар? Барыбыз да сюебиз. Аллагьны валилеринден болмакъ барыбыз да сюебиз, къардашлар. Ва шолай адамлар болмакъ учун хасиятларыбызны яхшы янгъа алышдырайыкъ. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам айта: «Агьаббу ибадиллагьи илаллагь агьсанугьум хулукъа». Аллагьны янында лап да сюйкюмлю адам, сюйкюмлю инсан хасияты, къылыгъы яхшы адамдыр. Бизин хасиятыбыз, бизин къылыгъыбыз яхшы болгъан сайын Аллагьу Таала бизин бек сюежек. Дагъы да яхшы боламы, дагъы да артыкъ сюежек. Инсан оьзюню гючюне, къуватына гёре хасияты, къылыгъы артыкъ болмакъ саялы Аллагьу Таала ону артыкъ сюер, кёп де сюер. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам айта чы: «Буисту лиутаммимал ахлакъ». Аллагьу Таала мени халкъны арасына йиберди, арив хасиятны, къылыкъны тамам этип, камил этсин деп айтып йиберди. Я Аллагь, Аллагьу Таала барыбызгъа да шу этген ваъза-насигьатдан пайда алма насип этсин, я Аллагь. Ва гьаза ахиру даъвана валгьамдулиллагьи раббил аламин. Шунда насигьатымны битиремен. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугьу. Гьали, къардашлар, йылны ахыры да битди, янгы йыл да башланып тура. Шу годовой отчётну бир сизин алдыгъызгъа чыгъып айтсам, арив болур. Ассаламу алейкум, гьюрметли жамаат. Биз барыбыз да билебиз, гьар йыл, йылны ахырында юртдагъы межитлени, авул межитлени, мадрасаланы барында